Пу наада Хубаҷар аалда Алтай аймааның устағ-пастаа туразында Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбіне 25 чыл толчатханына чарыдылған сомнар кӧзідии азылды. Чыылысхан чон алнында чоох тутхан орындағы пос устаныс, халых пірігістері паза нациялар аразындағы тееліс комитедінің кнезі Михаил Сарыжаков. Хакас парламенті тоғынып пастаанаң депутаттар 2000-ға чағын закон ал салғаннар. Ол тоғыс регионның статузын алғыдарына паза тыыдарына тӧмек полған. Хакас автоном облазы Хызылчар крайынаң сығып, Совет Социалистическая Республика, анаң Хакас Республика полыбысхан. Аның конституциязы, гербі, флагы паза гимні алылған. Амғы туста Ӧӧркі Чӧптің алтынҷы хығырчии тоғынча. 25 чылның аразына 330 кізі депутатха табылған. Олар республика чуртағҷыларынаң тоғазып, аймах-пасха чахығлар толдырғаннар, сурығлар пӧккеннер. Пу фотографияларда піс кӧзітчебіс, хайди тоғынча, тоғынған и хайди чуртапча пістің Ӧӧркі Чӧбінің депутаттары. Тігі чылларда, пу чылларда и хайдағ тоғыс апарчабыс піс пӱӱн, и пістің комитеттер хайди тоғынчалар. Хубаҷарда сомнар кӧзідии 3 неделя тоғынар. Анаң ол чолын Пии, Асхыс паза Таштып аймахтарынҷа узарадар. Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінің тархынынаң улуғ-кічіг аалларның чуртағҷылары танызып аларлар.